Вӗсем республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш гражданпроект йӗркеленнӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Юханшыв порчӗ, кӳлемӗш, анне монуменчӗ паянхи кун Шупашкарӑн чи паллӑ вырӑнӗсем шутланаҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, аякран килнӗ хӑнасене те кунта яланах йышлӑн курма пулать. Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ правительство ҫурчӗн проектне те Чӑваш гражданпроект институтӑн ӗҫченӗсем хатӗрленӗ. Эпир паянхи кунпа килӗшсе тӑракан ҫурт тӑвас терӗмӗр. Архитектурӑра мода сӑмах вырӑнлах мар пуль. Анчах та ун витӗмӗ кунта пурах. Ҫапла ҫӳлтен пуҫласа аяла ҫити кантӑкран пулчӗ вӑл. Тӑррине куполран турӑмӑр. Шӑпах Чӑваш гражданпроект тӑрӑшнипе Чӑваш Енре пӗрремӗш монолитлӑ ҫуртсем купалама тытӑннӑ. Ҫапла Афанасьев урамӗнчи пысӑк хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленнӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш 80-мӗш ҫулӗсенче шултра панеллӗ пӗр пек ҫуртсем тӑвасси те вӗсен пуҫарӑвӗех шутланать. Ҫӗнӗ хулара ҫӗкленекен ҫӗнӗ микрорайон проектне те Чӑваш гражданпроект ӗҫченӗсем хатӗрленӗ. Кӑҫал вара проект институчӗн никӗсӗ ҫинче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн кафедрине уҫма палӑртнӑ. Кунта студентсене проект ӗҫне вӗрентӗҫ, ҫапла диплом илнипе танах вӗсем пысӑк пахалӑхлӑ специалистсем пулса тухӗҫ.